Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Кӑҫал Чӑваш чӗлхи кунӗ тӗлне иккӗмӗш хут чӑваш диктанчӗ иртет. Кун пирки Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗн директорӗпе Юрий Николаевич Исаевпа калаҫатпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Юрий Николаевич. Юрий Николаевич, пӗлтӗр пирӗн ҫӗршывра пӗрремӗш хут чӑваш диктанчӗ иртнӗччӗ. Вулакансене аса илтерсе хӑварар-ха, мӗнле йӗркепе иртнӗччӗ вӑл тата унта миҫе ҫын хутшӑннӑччӗ? Пӗлтӗр чӑнахах та ҫакӑн пек питӗ пархатарлӑ, питӗ ырӑ ӗҫ пуҫланса кайрӗ. Ҫак пуҫласа яраканӗсем, паллах, пирӗн республикӑра вӗрентӳ министрӗ Владимир Николаевич Иванов пулчӗ, унӑн ҫумӗ Владимир Петрова тата унсӑр пуҫне Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗ ҫак идейӑна пурнӑҫлакан пурнӑҫлама хистесе хӑйсем те ҫак ӗҫе хутшӑннисем. Мӗнле меслетпе, мӗнле мелпе пулса пычӗ-ха? Паллах ӗнтӗ, эпир пурте пӗлетпӗр, пирӗн апрелӗн 25-мӗш вӑл питӗ вӑл чаплӑ кун. Пӗрремӗшӗ унта Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун вӑл. Тата унсӑр пуҫне ӑна халалласан ҫак пирӗн, пирӗн патшалӑх ҫак куна чӑваш чӗлхи кунӗ тесе эпир ӑна палӑртатпӑр. Ҫак кун пӗлтӗр пирӗн педагогика университетӗнче, филологи факультетӗнче ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ, пӗр тӑватҫӗре яхӑн ҫын, икӗ-виҫӗ аудиторинче. Ҫак унта килекенӗсем ҫырчӗҫ, куҫӑмлӑ ҫырчӗҫ. Анчах та унсӑр пуҫне куҫӑмсӑр пирӗн хамӑрӑн партнерсемпе пӗрле ҫак ӗҫе ҫакӑн пек аталантарсан тепӗр наци радиовӗпе пӗрле эфирта, тӳрӗ эфирта пирӗн лайӑх вулама пултаракансем вуласа ӑна пирӗн республикипе республикӑри ҫынсем, ахаль ҫынсем те, школьниксем тата ну, камӑн ҫырас кӑмӑл пулнӑ, вӗсем ҫырса пӗтӗмӗшле 2000 те виҫҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ ҫак мероприятине. Питӗ пысӑк цифра. Пӗрремӗш мероприятишӗн, пӗрремӗш ӗҫшӗн вӑл питӗ лайӑх цифра. Ну, вара ӗнтӗ малаллахи ӗҫӗ мӗнле пулса пычӗ? Кам кунта хамӑр патра, вот Шупашкарта ҫырман, вӗсем хӑйсен тексчӗсене электронлӑ мелпе сканировать туса пирӗн пата хамӑр адрессене, электронлӑ адрессене ярса пачӗҫ те эпир вара ҫакӑнта хамӑрӑн экспертсене, чӑваш чӗлхи лайӑх пӗлекен педагогсем, лайӑх пӗлекен ученӑйсем вӗсене тӗрӗслерӗҫ. Чи маттуррисене хамӑр института пуҫтарса кайран май уйӑхӗн вӗҫӗнче 140 яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ пӗтӗмӗшле илсен. Вара вӗсене тӗрлӗ парнесемпе парса чысларӑмӑр. Ҫавӑнпа та кӑҫал та ҫакӑн пекех ӗнтӗ мӗн традицине малалла тӑсасшӑн. Ну, пӗр 6-7 пин ҫын ҫырма хутшӑнни тесе шансах тӑратпӑр. Мӗн тесен эпир халь пирӗн опыт пур, пирӗн кӑмӑлӗ те лайӑх. Ҫакӑн пек ӗҫлес кӑмӑл мӗншӗн тесен ҫыннисем те пархатарлӑ. Маттур. Юрий Николаевич, эсир паллах пысӑк ӗҫ турӑр тесе калас килет. Чӑваш диктанчӗ ҫырни мӗн тума пулӑшать-ши халӑха? Ну, пирӗн пӗр-икӗ виҫӗ тӗллев ӗнтӗ хамӑршӑн лартса хутӑмӑр. Пӗрремӗшӗ, паллах, хальхи вӑхӑтра вот обществӑра тӗрлӗрен калаҫу пулса кайрӗ. Вот орфографи, пунктуаци пирки тавлашусем пыраҫҫӗ. Ҫакна кӑштах пӗчӗклетес тесе, ҫемҫелетес тесе, паллах, ӑна эпир ҫак диктантпа ҫыхӑнтаратпӑр. Мӗншӗн тесен мӗн чухлӗ эпир нумай чӗлхепе хамӑр инструмент шайӗнче ӗҫлеме пуҫлатпӑр, ҫавӑн чухлӗ эпир чӗлхен вӑрттӑнлӑхне, чӗлхен проблемисене ӑнланса пыратпӑр. Мӗншӗн тесен орфографипе пунктуаци проблеми вӑл вӑл чӗлхечӗсен проблеми ҫеҫ мар, вӑл обществӑри тӑнӑҫу е хирӗҫӳ проблеми. Ну, чӑнахах та килӗшсе татӑлтӑмӑр. 20 ытла ҫул хушши эпир ҫӗнӗ орфографие пурӑнатпӑр, анчах та нумай енлӗ, пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫӗн пӗр пӗчӗк пайӗ вӑл ҫынсене хирӗҫтерет. Эппин, пирӗн ҫак хамӑрӑн ученӑйсем пирки калатӑп, хамӑрӑн ӗҫре ҫак конфликта е ҫак проблемӑллӑ ӗҫе пирӗн компромисла ӗҫсем туса пӗтерме тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пӗр пайӗ пулать. Ҫав, ҫав вӑхӑтрах, паллах, хамӑрӑн чӗлхе патне ҫаврӑнтарас ҫынсем пӑхчӑр, ҫынсем унӑн каллех илемлӗхне туйса илччӗр тесен те ҫав пек тӗллев лартатпӑр. Но пирӗн хӑрушлӑх пур хамӑрӑн чӗлхепе эпир сахал усӑ курма тӑрӑшатпӑр, ытларах ҫине вырӑс чӗлхи ҫине таянма тӑрӑшатпӑр. Ҫакӑн пирки те манса каймалла мар. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ шул халӑх вырӑс чӗлхи ҫине тайӑнать? Пӗрремӗшӗнче пӗр тӳрех калатпӑр, глобализаци ҫапла те вӑл пире ӗнтӗ пирӗншӗн проблема сиктерсе кӑларчӗ. Хамӑр чӗлхепе эпир сахалтарах усӑ курма тытӑнатпӑр, мӗншӗн тесен пӗтӗм хамӑрӑн пурнӑҫри ҫак ӗҫ енӗ, кану енӗ, ну, пӗтӗмӗшле хамӑрӑн пурнӑҫа пире ҫакӑн пек вӑл пӗр тӗтре пек ют чӗлхе ярса илчӗ. Акӑлчан чӗлхи вӑл. Пирӗншӗн кӑна проблема мар вӑл. Вырӑс чӗлхисен чӗлхе проблеми те ахальтен мар. Вӗсем пуҫласа ҫак диктант ҫырас ӗҫе. Ҫапла. Чӑвашсен пысӑк пайӗ республика тулашӗнче пурӑнать. Вӗсенчен, паллах, чылайӑшӗ Шупашкара килсе ҫӳремест чӑваш диктантне ҫырма. Пӗлтӗр эпир наци радиовӗпе янраттартӑннӑччӗ чӑваш диктантне. Кӑҫал ҫакӑн пек майсем пулӗҫ-ши? Вот эсӗ питӗ тӗрӗс лайӑх ыйту патӑр. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пирки те шутларӑмӑр эпир. Кӑҫал эпир виҫӗ меслетпе ӗнтӗ ҫак диктанта ҫырасшӑн. Пӗрремӗшӗ каллех традицине пӑхса педагогика университетӗнче аудиторисенче ҫыратпӑр. Иккӗмӗшӗ ҫак пӗрремӗшӗнчех ӗнтӗ педагогика университечӗсӗр пуҫне тата вӗрентӳ институтӗнче аудиторинче ҫыракансем пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫак сирӗн компанипе килӗшсе татӑлнӑ хыҫҫӑн каллех эпир наци радиовӗпе диктанта ҫыратпӑр. Ытти хамӑр республикӑри кам радио хумисене тытакан вырӑнти ҫынсем ҫырма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата эсир значит, каланӑ шухӑша малла тӑсса хамӑрӑн тулашӗнче, метрополинче мар, диаспорӑра пурӑнакансен шухӑшсене те шута илсе, вӗсен ӗмӗчӗсене те шута илсе, вӗсем валли те ҫитерес терӗмӗр. Ӑна валли те, паллах, эпир маларах ҫырса хуратпӑр та ҫакӑн пек вулава пирӗн паллӑ специалистсем ҫыраҫҫӗ ӑна. Кайран вара 25-мӗшӗнче, апрелӗн 25-мӗшӗнче пӗр сехет валли эпир ӑна Ютуба кӑларса лартатпӑр. Паллах, вӗсем диаспорӑпа ҫыхӑнма пирӗн хамӑрӑн тен меслет кӑштах сахалтарах та, ӑна пула вара эпир хамӑр наци конгресӗн ҫыннисене, хамӑрӑн ӗҫтешсене ҫакӑн пек ӳкӗте кӗртсе, вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе, вӗсене асӑрхаттарса, вӗсем ӗнтӗ вара диаспорӑпа ҫыхӑнса, вӗсем диаспорӑри яваплӑ ҫынсене пӗлсе тӑрса, ҫынсене ҫакӑн пек пӗрлештерсе, Ютубран вӗсем ҫак пӗр сехетре вӑл ӗҫлесе каять те, ӑна вӗсем уҫаҫҫӗ те, вара ҫак тӳре хайне манерлӗ эфир пулса каять ӗнтӗ вӑл. Чӑваш диктантӗн тексчӗ пирки те пирӗн пӑртак ҫеҫ пӗлес килет. Пӗлтӗр ӑна Юрий Сементер ҫырнӑччӗ, кӑҫал вара Марина Карягина. Диктант авторне эсир мӗнле йӗркепе суйласа илнӗ? Кӑштах мӗн кӑна, мӗнсе калап. Эпир пӗлтӗр Юрий Семенович Сементер текстне суйласа илтӗмӗр. Пӗлтӗр конкурс пулчӗ. Конкурсра пилӗк текст хутшӑнчӗ ҫак конкурса. Ҫак пилӗк текст хушшинче, паллах, чи лайӑххи терӗмӗр ӗнтӗ ӑна Юрий Семенер тексчӗ. Вара эпир ӑна хамӑрӑн ҫак текста ҫырма сӗнтӗмӗр. Пурте килӗшрӗҫ. Ман шутпа вӑл питӗ лайӑх текст пулчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑл хамӑрӑн чӑваш ҫыннисен мӑнаҫлӑ, маттур, хӑватлӑ ҫыннисем пирки эпир унта каларӑмӑр. Унта Иван Яковлевич Яковлев тата ыттисем пирки те унта калаҫу пынчӗ. Кӑҫал вара эпир кӑштах урӑхларах темӑсене куҫса карӑмӑр. Культура. Чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхӗ пирки. Чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхӗ ӑҫта вӑл? Пирӗн историнче, пирӗн хамӑрӑн йӑх историнче, пӗтӗмӗшле чӑваш халӑхӗн йӑхӗн историнче, ҫапла те. Ҫемье йӑхӗн историйӗ вот ҫав пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пуҫтарӑнса пырать те вӑл ҫӑлкуҫ пек. Пӗр вунӑ ҫӑлкуҫ, 100 ҫӑлкуҫ, вӗсем пӗчӗк юханшыв, пӗчӗк юханшывсем вӗсем пысӑк юханшыва. Паллах, унта тӗп шухӑшӗн те Бичурин шухӑшӗ. Енчен те ху ҫак пурнӑҫра ҫӳлелле хӑпарса ҫитӗнӳ тума пултарнӑ-тӑк, хӑвӑн йӑхри ытти ҫынсене те пулӑшма тӑрӑшса туртса кӑларма пултар тесе ҫакӑн пек тӗп шухӑш, тӗп шӑнӑрӗ пулса пырать. Ҫак ӗҫсене камсем тӗрӗслӗҫ? Ӗҫсене тӗрӗслекенсем пирӗн лайӑх педагогсем. Ытларах чухне вӗсен ертӳҫи Юрий Михайлович Виноградов пулать, профессор. Вӑл вӗрентӳ институтӗнче нумай ҫул хушши ӗҫлет. Вӑл, сӑмах май каласан, мана та вӗрентнӗ синтаксис пайне, чӗлхен синтаксис пайне. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр 20-30 ҫын. йӗркеленӗ ушкӑн тӗрӗслекенсем. Ну, тавтапуҫ Юрий Николаевич пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.